Апрофессор, ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа иаҳхысыз амчыбжь азы апрофессор, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Мумина Дгонова илызкны иҭылхыз адокументалтә фильм ӡырылгеит Черкесски Ставрополи ақалақьқәа рҿы. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара аԥсуа жәлар зегь раасҭа амилаҭқәа зегьы-зегьы бзиа ҳбоит, аха ҳара ҳзыҳәан ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа ракәны, аӡә ҳакәны аԥсуа абазаа шракәу ижәдыруоуп. Абазаа жәлари ҳареи ҳаимадара, иҵегь ҳаидкылара, адунеи аҟны иахьыҟазаалакгьы, Тарас Мирон-иԥа Шамба раԥхьа аԥсуа-абаза конгресс анеиҿыркаа аҽны инаркны Муминаҭ Гонова дидгылаҩын, дицхрааҩын, дарӷьажәҩан. Иара саргьы убри раԥхьатәи асъезд аҟны дызбеит Муминаҭ Гонова 1992 шықәса рзыҳәаны. Иаҵанакуеи абарҭ абазаа ирызку афильмқәа раԥҵара? Ари сара ахԥатәи сфильмоуп, актәи лызкын Фардаус Кулова, агазеҭ «Абазашҭа» аредактор хада. Аҩбатәи лызкын Армида Ԥсҳәы Чагова, Ставрополь инхо аԥсуа-абаза хылҵшьҭрақәа еидкыланы ргәыԥ аиҳабы. Ахԥатәи сфильм, абар, Муминаҭ Гонова. Афильм иазкыз аӡыргарахь ииасаанӡа, уи аҭыхра аидеиа шцәырҵыз атәы еиҭалҳәеит иара автор. Даараӡа ицәгьоуп. Сара иаԥысҵеит убас еиԥш иҟоу афильм, иԥсабаратәу, идгьылтәу, иуаажәларратәу, сгәы-сыԥсы ацҵаны. Арҿиаҩы ақәҿиарақәа лыдкыло, ҳашьцәа абазақәеи ҳареи ҳаимадара аус аҿы акрызҵазкуа акакәны ишыҟоу атәы лықәгылараҿы илҳәеит арахь ааԥхьара змаз аҵараминистр Хана Гәынба. Арҿиара знапы алаку ауаҩԥсы ианакәызаалакгьы ҭынч дызтәаӡом, ҭынч изымтәо рахь шәаҵанакуеит шәара. Еснагь ак шәырҿиуеит, еснагь ак шәырҿыцуеит, еснагь ак шәыԥшаауеит, аинтерес зҵоу, иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәоит. Абазақәеи ҳареи ҳаибабара еиҳа ирцыхцыхтәуп ҳшкол хәыҷқәа рыбжьарагьы. Убри ҳгәы иҭоуп ҳаргьы, нхыҵааи ҳареи ҳаимадара ашьа ԥсӡом, ашьа ахы дыруеит, ашьа урҿыхароуп маҷк. Убриоуп ҳазегь ҳнапы иану. Сгәаанагарала, иахьатәи шәфильм аӡыргара ари азҵаара аганахьалагьы иаҵанакуа рацәоуп, избо, изаҳауа, дара ашкол хәыҷқәа рыбжьарагьы ҳара ҳашьцәа Нхыҵ Кавказ ишыҟоу, ҳара еиҳа ианыуадаҩыз ҳаамҭақәа рзы аԥхьагылара ҟаҵаны иҳавагылаз дара шракәу, аҭоурых аҿы ишынхаз, ари шмырӡтәым, ари шдыртәу, ианакәызаалак еснагь ҭынч ԥсҭазаарала иауӡом, ианамуа аҽны аԥхьа иувагылоу уашьа шиакәу адырра шаҭаху, ааӡара ду шамоу. Иҭабуп даараӡа шәааԥсаразы, иҭабуп еиҳа иаҭаху атемақәа ианаҭаху аамҭазы иахьцәыржәго. Иҭабуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Басҭаҟәа Агрба иеизаз ирзеиҭеиҳәеит иара зызку Муминаҭ Гонова лҭоурых. Гонова нас Аԥсны абазақәа рҿы аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа аԥсуа милаҭтә ҵасра ҟалеижьҭеи даара лхы алырхәхьеит, убри ибзианы дырдыруеит ҳауаажәлар, аха зегьы абжьаратәи ажәлар дырзымдыруа зегьы алшап. Саргьы убас са дсыздырӡомызт, Черкесск сынтәа ҳаныҟаз, адокументалтә фильм аӡыргараҿы еицырдыруа абаза акәашаҩ Ӡыба Гьаргь изкны убра ҳаибадырит, убра дықәгылан илҳәон лықәгылараҿы, Ӡыба Аԥсны иԥсҭазаара далҵит аибашьра ҟалаанӡа, аха ашәк хықәҳҵо инышәынҭрагьы ахьыҟоу ҳаздырӡом ҳәа. Уи сара иџьасшьан, слабадыррагьы сҭаххеит, ианаанҵәа аизара слацәажәеит, абри дышԥажәдыруеи, ишԥаҟалеи Аԥсны дыӡны ауаҩы, еиҳарак нас аибашьра ҟалаанӡагьы рызегьы аучет иқәгыланы убас ишԥаҟалеи, сара исылшозар убри дысԥшаауеит ҳәагьы ласҳәан, аха макьана акгьы сыҟамҵацт. Убра сынлацәажәа еилыскааит лара дзакәытә уаҩу, даара хаҵаԥҳәысоуп, лсахьагьы убас иҟоуп, лцәажәара, лдырра аҳкәажә лоуп, уаҳа нас ибзианы дсыздырӡомызт, аха изласаҳақәо рыла егьыс лара лнапы злаку азанааҭ даара ибзианы илдыруеит, аекономика наукақәа дыркандидатуп, дыпрофессоруп, еиҳаракгьы аԥсуа, абаза милаҭ ҵасра аныҟалаз, аԥсуа-абаза конгресс раԥхьа иналагоз, Тарас Шамбеи лареи аус еицыруан. Ну, убарҭ зегьы еиҳарак ибзиаӡаны дҳаздырӡом, аха Екатерина Бебиа-иԥҳа иҭылхыз асахьаҿы, адокументалтә сахьаҿы иаҳбоит, иаҳбап ҳәа ҳгәы иаанагоит, лара лдунеитә хәаԥшыра, лара дзыҟаз, лыԥсҭазааратә мҩа шымҩаԥылгаз абри афильм иаҳнарбап ҳәа сгәы иаанагоит. Афильм аӡыргара рҽаладырхәит Муминат Гонова иашьас Аԥсны зыхьӡ лҳәаз Суликәа Шәардлаа. Иара убас Муминат лаҳаҭыраз лыхьӡ зыхьӡырҵаз Муминат Ҭаниаԥҳа лҭаацәа. Аӡыргара мҩаԥысит ҭаацәашәала иԥханы. Фаина Матуаԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза аканал азы.